Ja, eg verði kanska hildin vera býttur. Lat tað so fara. Men eitt kunnu tit halda meg vera, tað er tvøran. Tí tað eri eg. Hvussu býttur eg eri, ja, tað veit eg ikki. Tað veit eg ikki. Men tvørur, ja. Tað vil eg vera, tað havi eg sett mær fyri at vera. Tað má eg vera. Men eg veit ikki, eg síggi tað, at tað er forskellig ting í føroyskum, sum føroyska skriftmálinum, sum slett ikki er í ordan. Og eg elski føroyska málið, talaða og skrivaða málið. Eg havi búð sjey ár í Íslandi, eg dugi íslendskt flótandi. Og komin aftur til Føroyar, so síggi eg tað her forskellig ting, sum slett ikki eru í ordan, altso, slett ikki í ordan. Og harafturat so havi eg lisið onkrar bøkur um norrønt, heilt aftur til urnorrønt, gamalt norrønt, altso um 700-talið. Norrønt broyttist nógv frá 600 til 800, 900. Orðini styttust øgiliga nógv. Langar endingar blivu vekk. Og assimilatiónir fóru fram og sovorðið nakað. Ja. Og, men íslendskt og svenskt eru tvey mál, sum eru væl varðveitt. Tann fíni struktururin í teimum málunum er varðveittur fram um danskt og norskt. Man kann slett ikki hyggja eftir donskum og norskum, tá man vil studera nakað etymologiskt. Etymologi, tað er orðaupprunafrøði. Og tað havi eg ikki lært, men tað havi eg lært meg sjálvan. Og tað havi eg forstand uppá. Bara við at hava lisið kanska tvær bøkur um tað, og so hugsað hundraðavís av tímum um tað, so dugi eg at síggja tað. Ja, men tað er einki uppá seg, altso. Hygg her. Biðja. B I Ð J A. B I Ð J A. Biðja. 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 Eg havi biðið, B I Ð I Ð. Men boðsháttur fleirtal, biðið, biðið tit. Tað er, skal eg heilsa øllum Føroya landi, Fróðskaparsetrinum og Læraraskúlanum og hvørjum tí einasta lærara í Føroyum og øllum Føroya fólki, hvørjum presti, bispi og øllum harkalinum frá ovast til niðast. Tað eigur at stavast B I Ð J I Ð. Ja. Hvis Hammershaimb stakkarin ikki sá hatta her, ja, so hevur hann verið blindur. Og allir hinir, eg veit ikki, Hammershaimb legði grundarlagið, eg veit ikki, so vóru fleiri aðrir, sum líka sum løgdu linjurnar fyri tað føroyska skrivaða málið, sum vit hava. Men eg skal fortelja tykkum tað, at føroyskt er ein grein á tí vesturgermansku málættini, og systurmálið, ella bróðurmálið, hvussu man skal siga, hjá føroyskum, tað er íslendskt. Danskt og norskt, sum longu havi sagt, tað kanst tú slett ikki hyggja eftir. Tey eru so totalt forfallin, fullkomiliga forfallin. Tú kanst einki læra frá teimum. Men svenskt, tað er gott nokk ein grein á tí eysturgermansku málættini. Altso, fert tú aftur til norrønt, so er tað vesturnorrønt og eysturnorrønt. Heilt aftur í ár 1000, 800 eisini, so er ein munur á har. Tað er fjallahryggurin í Norra, sum greinar tað sundur. Danskt og svenskt var tað eysturnorrøna, vesturnorrønt var norskt, føroyskt og íslendskt. Íslendskt er so fullkomiliga varðveitt. Ja. Og tá eg komi aftur til Føroyar, búð sjey ár í Íslandi, eg síggi at her biði, boðsháttur fleirtal, B I Ð I Ð, hatta er fullkomiliga hol í høvdið. Fullkomiliga hol í høvdið. Tit, lærarasetur, fróðskaparsetur og alt harkaliðið. Hatta er ikki rætt. Nei. Ja, tit kunnu hava tað, sum tit vilja. og í tykkara rættskrivingarreglum fólkaskúlans og grundbók í føroyskum eftir Jeffrey Henriksen, rættskrivingarreglur fólkaskúlans eftir Emma Jacobsen og ditten og datten. Eg dugi hatta her. Eg dugi at skriva føroyskt til UG. Eg skrivaði ein seks síður langan stíl í triðja G um føroyskt mál. Eg fekk 11, 11. Ongan stavifeil, ongan kommafeil, 11 fyri innihald. Eg hevði einasta 11-tal í triðja G matematisku deild. Eg dugi føroyskt fullkomiliga. Tað er kanska problemið, eg dugi føroyskt betri enn hvat føroyskt er. Tí at føroyskt er slapt. Ja. Tað er slapt. Aleinaður hevur einki ð. Tað er aleina, UR. Aleinaur. Ektaður hevur einki ð har beint. Ektaur. Tú kanst ikki hava eitt ð í har. Hvis ein maður er vorðin ektaður, so er hann vorðin giftur ella eitt ella annað. So er hann gingin inn í ektaskap. Hvør ektaði hann? Og hesin presturin ektaði hann og hesa konuna. Men hvis hann er ektaður, so er hann EKTA UR. Og alt annað er totalt hol í høvdið, molapukk, skal eg heilsa øllum Føroya fólki. Tað gevur onga meining. Bókstavar hava sítt logiska pláss og meining og samanhang. Ja, tað hava teir altso. Og tá eg nú týði eina 400 ára gamla bíbil, reformatiónsbíbil, og eg gevi Føroya fólki ta reformatiónsbíbilina, sum vit ongantíð fingu. Eg fari 400 ár aftur í tíðina og gevi tykkum ta bíbilina, sum tit ongantíð fingu. Ta røttu. Ja. Týði hana orð fyri orð, setning fyri setning, 100% rætt eftir ensku King James, frá permu í permu. So tá eg skrivi tað málið í har, so havi eg tað soleiðis nær, hetta er ein heilag bók. Ja, hvat eg skrivi uttanfyri, í einum telduposti í arbeiðinum, ella eina frágreiðing um eitt búmerki, sum eg havi skrivað, tað kann vera, sum tað vera vil, tað leggi eg einki í, í mun til Bíbliuna. Men eg veit bara tað, at Bíblian er ein heilag bók, og har skulu ikki vera feilir í, upp á nakran máta. Heldur ikki í staving av orðum. Eg finni meg ikki í einum bókstavi, sum er forkertur í har. Tí havi eg givið einki sítt ð. Einki hevur fingið sítt ð í føroysku King James. Tí á íslendskum eitur tað ekkert, á svenskum eitur tað inget. Inget. Ja, något og inget. Inget, einki, INKIÐ. Har er ikki nakað O har beint. INKIÐ. Og á norskum intet og donskum intet. Men á íslendskum eisini ekkert. Ja. Eg dugi at síggja hatta her. Har er einki fantilsi í. Tá er eitt ð í her. Ja. Og so nú siti eg her og snakki um hetta orðið biðja. Tí eg eri spurdur um, um eg ikki havi stavað tað forkert. Tað stendur her, Jesus sigur við lærisveinarnar í Getsemane, vakið, VAKIÐ, og biðið, BIÐ, JIÐ. Tað skal vera eitt J her. Hví? Tí hatta er ikki tað sama sum tátíðarhátturin. Eg havi biðið, ja, tað er BIÐIÐ. Tí at J fylgir ikki við í tátíðini. Tað ger tað heldur ikki í orðum sum glymja, spyrja, svørja og berja, til dømis, sum eisini hava eina JA-ending. Ja. Glymja, til dømis, tað er glymji, glymji tit. Men í tátíð, vit hava glumið. Ella tað hevur glumið. Ja, ella glumt. Og spyrja, spyrji, SP seinna IR, JIÐ, í boðshátti fleirtal, men vit hava spurt. Sært tú? J fylgir ikki við í tátíð, men tað fylgir við í boðshátti fleirtal, tað er har vit eru. Tí havi eg givið biðið í boðshátti fleirtal sítt J, sum tað altíð hevur átt at hava, Nú hevur tað fingið tað altso í føroysku King James. Tí føroyska King James, skal eg heilsa øllum Føroya fólki, er rættari enn hvat føroyskt higartil hevur nakrantíð verið. Ja. Svørja, svørji, S V Ø R J I J, boðsháttur fleirtal. Tá tí, svorið, svorið, einki J, J fer ikki yvir í tátíðina, tí tátíðarhátturin er øðrvísi. Tá fylgir ikki allur stovnurin við, orðið blívur styttri, og tað fær eina I Ð ella eina T-ending. Berja, berji, B E R J I J, boðsháttur fleirtal, bart í tátíð. Ja, eg havi givið tykkum fýra dømir upp á tað her. So er tað tað her orðið biðja. Og eg veit, hví teir hava koyrt hatta J-ið vekk í boðshátti fleirtal. Ja, men fólkið kemur ikki at forstanda hatta her. Eg leggi ikki í, hvat fólkið ikki dugir at forstanda. Eg dugi at forstanda tað. Eg dugi altso at forstanda tað. Og tað eigur at vera har. Tað er tað, sum eg eri upptikin av, og tað er har eg standi. Eigur tað at vera har ella ikki? Og eg dugi at síggja tað. Jú, tað eigur at vera har. Og í boðshátti fleirtal. Tað eigur at vera eitt J. Biðjið, tað er tað á íslendskum. Biðjið. At biðja. Eg hevði biðið. Og biðjið þið. Biðjið þið. J er har beint. Og á svenskum eitur tað att bedja. Jag har beðið. Í tátíð. So er tað boðsháttur fleirtal. Á donskum høvdu teir eina E R-ending í boðshátti fleirtal. Til dømis í tí gomlu donsku bíbliuni hjá mær stendur oftani beder. Våger og beder, tað er vakið og biðið, boðsháttur fleirtal. Ja. Eg veit ikki, eg dugi ikki ordiliga svenskt, men eg kundi hugsað mær, tað følist rætt, eg føli svenskt, eg hoyri tað. Tað kundi gott verið bedjer. Bedjer, ikki beder. Nei, bedjer. Våger og bedjer. At bedja. Men í øllum førum havi eg íslendskt sum hægsta autoritet í hesum her. Og tað er biðjið. Og tað er púrasta innlýsandi. Eg gav tykkum fýra dømir: glymja, spyrja, svørja og berja. Tey hava øll J við í boðshátti fleirtal, og J dettur burtur, tá ið tað er í tátíðarhátti. Ja. Komið ikki og físið upp í eyguni á mær, tit. Eg veit altso, hvat eg tosi um. Betri enn tey allarflestu. Tað veit eg sjálvur. Ja. Tí eri eg so dundrandi sikkur í mínari søk. Eg eri dundrandi sikkur í mínari søk. Ja. Og eg veit tað, at í gomlum norrønum, viss tú fert heilt aftur til 700-talið, so var tey sagnorðini, sum í dag enda við A, tey enda við AN, og tað líkist akkurát tí týska, og á týskum eitur tað jú beten, EN-ending, á urnorrønum er tað bidjan, bidjan, at, ella at bidjan, zu beten á týskum, ha? Tað vil siga, hesi orðini her, itu á urnorrønum, bidjan, glymjan, spyrjan, sverjan og berjan. Og hesi orðini eru øll líka JAN-ending. JAN, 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 JAN. Tey eru øll líka. Men tað, sum V. O. Hammershaimb og teir, sum hava skapað, ja, prøvað upp á at skapa tað føroyska skriftmálið, sum lekur sum veit ikki hvat, tað er, at teir hava ikki torað at reista ordiliga upp, tí at teir hava hildið tað, at hetta bleiv for innviklað. So hava teir assimilerað okkurt her. Hann hevur biðið, B I Ð I Ð, men biðið tit, tá skriva teir bara B I Ð I Ð, men tað er forkert. Tað er forkert, óansæð hvussu tú vendir ella dreiar tí. Ja, eg havi altíð følt, at har er nakað galið. Og tá eg so kom aftur frá Íslandi og sá tað, at tað hongur slett ikki saman. Hvørki logiskt, etymologiskt, ella við at samanbera líknandi sagnorð innan málsins, tungumálsins, føroyska, ella við at samanbera við grannamálini íslendskt og svenskt, so hongur tað slett ikki saman. Hongur ikki saman. Men í føroysku King James hongur tað saman. Ja, og tað lekur ikki, ikki eingong ígjøgnum eitt J, skal eg heilsa tykkum og siga. Nú halda tit, at eg eri svakur. Nei, eg eri slett ikki svakur. Eg eri slett ikki svakur. Tað sum er, skal siga tykkum bara beint millum eyguni, tað er tað, at tit eru hálvbýtt, tey allarflestu. Ja. Ja, skuldu tit kalla meg svakan, so kalli eg tykkum hálvbýtt. Tí tit vita einki, openbart. Openbart. Ja, kalli meg so bara svakan, so kalli eg tykkum hálvbýtt. Alla rekkjuna, faktiskt. Alla rekkjuna. Serliga teir, sum skulu eitast fyri at vita, fólkaskúlalærarar og studentaskúlalærarar, sum ikki duga at síggja tað her, so eru teir býttir, ordiliga býttir, fullkomiliga býttir millum oyruni. Ja, tað er hvat tit eru. Nei, biðjið, B I Ð J I Ð, biðjið. Ja. Eg veit, at á modernaðum íslendskum er tað í tátíð, teir, har er okkurt meira, teir eru líka sum upployst, teir fara yvir í meira snakkimál, teir siga, "Eg eri búin at biðja, búin at biðja", men hyggur tú eftir málinum søguliga og strukturelt, hvussu tað er, og samanbert við onnur sagnorð. Tað er bara í hasum førinum, teir siga heldur, "Eg eri búin at biðja." Teir siga ikki, "Eg hevði biðið." Tí at tað líkist for nógv, "Eg havi bíðað" hjá teimum, ha? Teir, har eru tvey sagnorð, tað er at biðja, tað er altso at biðja, og at biða, tað er at bíða. Og í tátíð blíva tey líka. Tí fer annað av teimum ein meira sovorðin, tekur ein annan hátt. Eg eri búin at biðja, men eg havi bíðað, tá siga eg, eg hevði beðið. Men fert tú longur aftur, so er, veit eg, at tað er, so verður hatta øðrvísi. Tá verður tað, fert tú aftur til norrønt, so er tað, eg hevði biðið. Eg havi biðið. B I Ð I Ð, akkurát sum tað er á føroyskum, men boðsháttur fleirtal, eisini á norrønum, er biðjið. Ja. Og eg veit bara tað, at hvis V. O. Hammershaimb og teir hava hugt upp á norskt og danskt, tá teir hava fjernað hatta J-ið har, so hava teir gjørt forkert. Tí norskt og danskt hava einki J í stovninum. Har eitur tað bara at bede. B E D E. Har er einki J at føra víðari yvir í boðshátt fleirtal. Ja, men so kanst tú ikki hava nakað J har. Men á svenskum er tað att bedja. Att, B E D J A. Jag har bedit. Annaðhvørt beðið ella beðið á eldri svenskum. Eg havi lisið gamalt svenskt frá 1400-talinum. Eg havi onkra bók við tí. Ja. Og boðsháttur fleirtal rokni eg við, føli eg í kroppinum á mær, í sinninum á mær. Tað smakkar rætt, tað smakkar rætt, luktar rætt, sær rætt út. Tað er bedjer, vaker og bedjer. Bedjer. Tí at tað líkist íslendskum, biðjið. Tí at hatta J-ið er har í stovninum. Í stovninum er eitt J, so tað fer víðari. Men sum eg longu havi víst tykkum, tað blívur vekk í tátíð og í hinum orðunum, sum til dømis glymja, spyrja, svørja og berja. Har blívur tað vekk. Tað blívur til glumi, spurt, svorið og bart. So sjálvandi blívur tað eisini vekk í biðið. Eg havi biðið, B I Ð I Ð, tað er innlýsandi. Ð blívur vekk har. Nei, eg meini, J blívur vekk har, akkurát sum í hinum fýra líknandi orðunum. Men í boðshátti fleirtal, har er eitt J, B I Ð J I Ð, akkurát sum í glymji, G L seinna I M J I Ð, spyrji, S P seinna I R J I Ð, svørji, S V Ø R J I Ð, og berji, B E R J I Ð. Ja. Stikk den beint ímillum eyguni á tær, so hevur tú hoyrt sannleikan. Um so bara eina ferð í lívinum, ja, so hevur tú hoyrt hann eina ferð. Loksins. Og hetta er eisini í Jesu navn. Hetta er eisini í Jesu navn, ja. Ja. Og eitt vil eg bara siga tykkum afturat. Tit kanska halda, at ja, men nú, at her er bara sort, ja, men at her, hatta er bara tínar meiningar. Ja, mínar meiningar, ja, gott nokk. Men eg veit bara tað, at eg síggi soleiðis upp á tað sjálvur, at Gud hevur kallað og valt meg til at gera hetta her. Sum smádrongur bleiv so hálaður til Hetlands í 5 ár, skuldi læra enskt og lærdi enskt til UG, dugdi betri enskt enn føroyskt, tá eg var 15 ára gamalur. Flutti so til Íslands og sleipaðist og strevaðist har yvir í 7 ár. Og dugi íslendskt nú betri enn nógvur íslendingur, sigur ein prestur og fólkaskúlalærari beint ímillum eyguni á mær. Ja. So at eg man duga íslendskt, ja. Og so havi eg lisið norrønt og urnorrønt og gotiskt. Eg dugi hetta her. Eg veit hetta her. Eg síggi hetta her. Openbart betri enn V. O. Hammershaimb. Ja, mátti teir bara hvíla so væl í grøvini hjá sær. Allir samlir. Schrøder og allir hinir lortendarnir. Tvætl, ikki lortendarnir. Lat meg ikki fara at siga tað. Nei, eg havi stóra respekt fyri teimum. Eg elski føroyskt mál. Fullkomiliga. Eg elski føroyskt mál. Ja. Eg sigi aftur, eg elski føroyskt mál. Altso, tá eg gekk í fólkaskúlanum, níggjunda, 10., sum regul var okkurt, til endaligan stíl, so var okkurt evni um dialektir ella eitt ella annað, sum hevði við føroyskt mál at gera. Tað valdi eg altíð at skriva um. Tí eg dugdi tað so væl. Altso, tað brendi í mær ordiliga. Elski føroyskt, fullkomiliga, altso. Upp um høvd og hala, altso. Ja. Og skrivaði um tað, og fekk altíð 11. Tí eg dugdi tað, altso. Eg veit, altso, um tað. Eg veit um tað, ja. Og so at eg veit, hvat eg snakki um. Og eg fái ilt í eyguni, eg fái ilt í hjartað, tá eg síggi biði í boðshátti fleirtal, einki j í har. Hvør, altso, hvør er blivin býttur í høvdinum? Ja, tað er ikki eg. Tað er ikki eg. Har eigur søren dans meg vera j har beint. Tað skal vera j har beint. Ja. Og eingin, eingin sigur mær, hvussu eg sleppi ella ikki sleppi at stava. Nei. Og lat meg bara siga tað eisini, at, ja, so sigur tú, ja, men so verður Bíblian hjá tær øðrvísi enn tað vanliga føroyska skrivaða málið. Ja, tað veit eg væl. Og tað er eisini fullkomiliga meiningin. Men har er ikki so nógv orð, tey kunnu teljast aðrari hondini, sum hava eina aðra stavseting, ella kanska báðum hondunum. Lat tað fara. Lat tað fara, tað ger hana bara enn meira atskilda. Veitst tú, hvat tað merkir í bíbilskum máli at vera heilagur? Tað merkir at vera atskildur. Atskildur. Skorin av frá øllum tí, sum er algongt og óreint. Algongt, tað merkir common, ella vanligt, tú veitst, bara, sum er bara, ja, sum er bara allastaðni. Nei, bíbilmálið og Bíblian, hon eitur Heilaga Bíblian, The Holy Bible. Ja, og hon skal so søren dansi meg liva upp til sítt navn, altso niður til hvønn bókstav, niður til hvønn tann einasta bókstav, eingin feilur í, ikki ein, ikki talingur um, ikki tá eg verði liðugur, kanska finnast onkrir feilir har, tað veit eg ikki. Men eg veit bara tað, at tá eg leggi beinini upp í songina á ellisheiminum, kanska doyggi eg áðrenn tað, eg havi ikki ánilsi fyri tí, men eg veit bara tað, at tá eg eri blivin gamal, og tá skal hon liggja har á náttborðinum, og hon er mín kona og míni 10 børn og mítt hús og mín jaguarur og ditten og datten, hon er mítt alt. Hon er mítt alt. Og hvør elskar hana og hvør ikki, ja, tað er bara upp til hvønn einstakan, altso. Eg kann ikki hjálpa tær. Men eg veit bara tað, at eg skal kunna hyggja ein og hvønn beint inn í eyguni, uttan at blunka og uttan at rodna og siga tað, altso, hetta er Guds orð, altso. Hetta er bókin fullkomin niður til minsta j. Amen. Eg segði tað í áðni, at, nei, eg kom ikki ordiliga inn á tað, at, altso, ein grund, Eg havi spurt meg sjálvan, hví søren hava teir koyrt hetta j vekk her í boðshátti fleirtal av at biðja? B I D J. Tað er fullkomiliga burtur við. Tað svarar til norskt og danskt, tí á gomlum donskum hevði tað verið, altso í boðshátti fleirtal, tað er bara beder. Våger og beder, tað stóð á vegginum hjá ommu. Ella, tú veitst, tað er okkurt beder, man sá tað, tú veitst tað. Onkuntíð var tað beder, og tað forstóðu vit við tíðini, at tað var gamalt danskt. Tað svarar til biði, altso boðsháttur, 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 fleirtal. Men danskt hevur einki j í har. Tað eitur bara at bede. Men føroyskt hevur eitt j í biðja, B I D J. Tað sum eg rokni við, at V O Hammershaimb og kompani, teir staklarnir, teir hálvhjernarnir har beint, ikki hava sæð ella fingið inn í knokkin, tað er tað, at eitt ð er ein bókstavur. Eitt ð er ikki bara ein prýðislutur, sum vit hava valt at taka inn í føroyskt, men hann hevur einki ljóð, men skulu vit taka hann við, ella skulu vit ikki? Ok, vit taka hann við, men so duga vit slett ikki at brúka hann. Tí openbart duga teir slett ikki at brúka ð. Nei. Teir koyra tað vekk í boðshátti. Nei, teir, ja, lata ð standa fyri j. Altso, biði, vakið og biðið. Eg veit, at eitt ð ljóðar sum eitt j, men eitt ð er eitt ð, og eitt j er eitt j. Og ð er ein bókstavur, sum hevur eina meining. Tað er tað, at orðið er eigentliga at biðja. Biðja er eigentliga stovnurin, ella á gomlum norrønum, so er tað bidjan. Tað vil siga, at hetta ð er, altso, tað svarar til eitt d á donskum, men j er eisini í har. Teir hava koyrt j vekk, tí at ð ljóðar sum eitt j, men tað er steinbýtt. Hevur tú ð her, so skalt tú eisini hava j her, tí tey hava bæði sítt pláss, tey hava bæði, tey skulu bæði førast víðari yvir í boðshátt fleirtal, tí at tey standa jú bæði í stovninum, B I D J A. Tey eru bæði í stovninum. Tí skulu tey bæði førast víðari yvir í boðshátt fleirtal. Biði, B I D J I D. Akkurát sum glimji, tað eitur ikki glimi. Tit, altso, tit stillið tykkum her og glimið. Hvat meinar tú við? Á, meinar tú, at vit skulu glimja? Altso, glimja, tað er at ljóða hart, at runga, ha? At gella eftir í, tað er, altso, syngja hart ella okkurt sovorðið. Tað er at glimja. Altso, ja, farið nú til løgmann og spyrið. Farið og spyrið. Hvat søren meinar tú við? Og meinar tú, vit skulu fara at spyrja? Á, jú, jú, tað skulu vit fara at gera. Farið nú og svørið, tit, farið og svørið. Hvat meinar tú við? Og meinar tú, vit skulu fara at svørja? Á, so meinar tú, farið nú og svørjið. S V Ø R J I Ð. Ok, so forstanda vit tað. Forstanda tit, hvat eg sigi? Eg vil hopa, at tit forstanda, hvat eg sigi. Nei. So at, ja, tað er forskellig ting í tí føroyska skrivaða málinum, sum slett ikki er í ordan. Yvirhøvur ikki í ordan, altso. Hava ongantíð verið í ordan. Men hyggur tú uppá, dugir tú grannamálini og dugir at samanbera orð við orð, sagnorð við sagnorð, sum líkjast, og hyggur uppá tingini, so sært tú, tað her er slett ikki í ordan. Ja. Tað er tað. Tað er akkurát, hvat tað er. Tað merkiliga er tað, at í Føroyum er tað forboðið at halda seg duga nakað. Tað er forboðið at halda seg vera nakað. Og man fær eina køllu yvir høvdið, hvis man reisir seg upp, altso. Og man verður hálaður niður. Man verður helst jarðaður, áðrenn man deyr, altso. Tað er henda jantelógin. Eg skal siga tær, hon er, hana havi eg lært at skýggja, serliga tá eg búði í Íslandi. Íslendingar, teir eru risar í sínum egnu eygum, altso. Teir kunnu alt, og gera alt, og klára alt. Tí teir hava ein heilt annan tankagang, heilt annan tankagang. Fullkomiliga, altso, ja. Alt er møguligt. Og altso, the sky is the limit. The sky is the limit, sum man sigur, ja. Í Føroyum eru bøgarðarnir greinsan. Tað er tað. Tú sært bara títt egna lítla stykki, tín egna lítla dunnuhyl og at tað er, ja. Tað er tann mentaliteturin. Og so er tað alla tíð beinanvegin til, ja, men vit, hetta kenna vit ikki til, hetta er soleiðis, gera vit, og so nakað. Tað floyti eg á, altso. Eg floyti á tað. Eg eri bara komin har til, at tá eg skrivi í Bíbliuni, tá eri eg mín egni autoritetur, altso. Eg havi ongan annan autoritet. Sjálvandi eri eg undir Gudi, men eg havi ongan málsligan autoritet ella nakað, altso. Nei, eg havi bara King James Bíbliuna sum mín autoritet. Annars oysi eg bara av øllum tí, sum eg havi lært. 5 ár í Hetlandi, 7 ár í Íslandi. Eg oysi bara av tí, altso, tað er tað, sum eg brúki. Ja. So at eg havi míni egnu bein, eg havi mítt egna høvd, eg havi mína egnu vitan, og eg stóli upp á mína vitan. Ja. Og viss tað er at vera hástórur, ja, lat tað so bara fara, altso. So má Gud bara døma meg, altso. Men eg veit bara tað, at eg kann bara, eg eri noyddur til at gera hetta her so væl sum eg kann, hvørki meira ella minni. Simpelthen. Og stóla upp á mín egnu vitan. Og viss eg síggi nakað, og hetta her er rætt, ja, men so geri eg tað. Eg floyti á hvat, ja, men hetta her er almennar viðtøkur, eru soleiðis og soleiðis. Ja, men hetta hava vit hildið fast um í 100 ár. Tað skíti eg á. Eg skíti á tað. Tað kunnu fara langt av hundanum til við og rubba tykkum við, og í tykkara dunnuhyli. Eg floyti á tað eisini. Fullkomiliga. Fullkomiliga. Ja. Og er tað nasagjarvt, ja, lat tað so bara vera nasagjarvt. Má Gud so bara splatta meg sundur og saman. Tað var hann um. Tað var hann um. Eg veit bara tað, at eg geri hetta. Eg geri hetta so væl sum eg kann. Fullkomiliga. 100%. Hvørki meira ella minni. Ja, ja. Ná, eg rokni við, altso, eg síggi soleiðis upp á tað, at eg rokni við, at hann sjálvur, Christian Osvald Viderø, hevur skrivað biði í boðshátt í fleirtali við J. Eg ivist ikki í tí. Hann skrivaði so nógv, stavaði so nógv øðrvísi. Øðrvísi. Hann skrivaði eisini dýra barur við seinna æ. Við seinna æ. Og í dag er man ofta farin til at skriva tað við fyrra æ. Ná, hann skrivaði tað seinna. Og alt møguligt. Øll møgulig sovorðin ting. Hann hevði sína egnu stavseting. Og viss tú hyggur ordiliga nær upp á tað og fert at grubla í tí, so hevði hann rætt. Tí hann visti betri enn tykkara almennu viðtøkur. Hann visti betri, og hann hevði sína egna knokk og sína egnu keldu at oysa frá, og hon var rein. Tað kann eg bara fortelja tykkum. Hon var rein. Hví? Jú, tí at hann hevði hugt upp á røturnar, hann kendi røturnar. Hann dugdi tað heila. Ja. Tað er tað sum er. Og legg merki til, at hann fór nógv longri enn hvat eg eri farin. Viss tú lesur tað, sum hann skrivar, tað er næstan íslendskt. Tað er føroyska King James slett ikki. Hon er nógv meira føroysk. Hon er bara kryddað lítið sindur við hasum her. Kryddað lítið sindur við hasum her. Ja. Men eg var bara til at tá eg síggi ein feil, ja, so verður hann verður rættaður uppá. Tað kemur eingin feilur ígjøgnum mínar fingrar. Tað var ikki við vilja. Nei, tað var ikki við vilja. Ja. Tað er so púra sikkurt. So er tað óvart. Tað er tað einasta, tú veit. 100%. Hygg her. Tað er eitt lítið ting, sum er vesentligt at siga afturat, fyri líka at siga tað. Tað er tað, at ná, hesin her boðshátturin fleirtala, B I Ð J I Ð. Altso, tú fert altíð aftur til square one. Tú fert altíð aftur til stovnin. Tú hyggur ikki, tú letur ikki tátíðarháttin avgera, hvussu boðsháttur fleirtal skal vera, hvussu hann skal stavast. Nei, tú fert altíð aftur til stovnin. Hvussu er stovnurin? B I J J A. Ja, men so er boðsháttur fleirtal B I J J I Ð. B I J J, tað er tað, sum kemur við av stovninum, og so kemur I Ð uppá har afturat, tí tað er boðsháttur fleirtal, tað er I Ð. B I J J I Ð. Tað er innlýsandi, at eg havi biðið, B I J I Ð, tað kemur ikki sakini við eingong. Tað er fullkomiliga óviðkomandi í hasum her, tí at tú hyggur bara til stovnin, slett ikki upp á tátíðarendingina. Hatta var tað. Hatta var prikkurin yvir i-inum. Annaðhvørt forstendur tú hatta her, so hevur tú málsligt forstand. Forstendur tú tað ikki, so hevur tú einki málsligt forstand. Men lat tað so fara. Tú kanst lesa í Bíbliuni fyri tí. Tú kanst lesa í Bíbliuni fyri tí. Tað eru so nógv fólk, sum slett ikki duga at stava. Tað eru nógv fólk, sum slett ikki duga at stava, og ongantíð koma at duga at stava. Tað er bara tað, at summi hava ikki tað, summi duga ikki tað, men tey kunnu duga so nógv annað. Brúka so tað, sum tú hevur, og ger tað so væl, sum tú kanst. Ger tað sindur, tú kanst. Og nýt allan tín mátt. Tað er tað, sum eg geri. Við dupultari kraft. Amen. Rakið og biðið. Ja, hygg her. Í ensku King James. Her eru, eg dugi ikki akkurát at siga hvussu nógv, men her eru út við 15, 20 orð, sum enn eru øðrvísi stavaði enn hvat man stavar tey í dag. Til dømis music, M U S I C K. Og í dag er tað bara M U S I C. Og eisini traffic, T R A F F I C K. Og ein rúgva av øðrum orðum, eg dugi ikki at koma í tankar um tey beint nú, men eg havi lisið um tey. Og altso, frá 1611 fram til 1769 stabiliseraðist tað enska málið, tú veitst, tað var slett ikki til áðrenn tað, og hvør, tú veitst, ja, jú, jú, tað var til, men, altso, tú veitst, tað var ikki so einsrættað, tað er tað, sum eg meini við. Tí var ein rúgva av orðum, sum broyttu stavseting frá 1611 til 1769, men slett ikki øll. Og síðan í 1769 hevur man einki broytt í King James Bíbliuni. Altso, hon er, tann sum er í dag, hon sum er Pure Cambridge Edition, hon er akkurát líka sum tann frá 1769. Tað var síðsta endurskoðanin av henni, altso. Hon er bara tann. Og her er ein rúgva av orðum, sum eg byrjaði at siga, sum eru øðrvísi stavaði enn hvat man stavar tey í dag. Men tað verður ikki broytt. Tað er bara tað, sum tað er. Ja, og tað er bara sjarman við tí heila. Og teir munirnir, sum eru her, altso, her eru teir altíð rættari í Bíbliuni enn hvat teir eru í dag. Tí tað, sum hendir, tað er tað, at fólk vilja altíð hava tað einklari, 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 einklari. Og so kemur bara ein útvatning í tað. Tað vil siga, at bókstavar detta burtur, sum eigentliga eiga at vera har, tí teir hava sína søgu, og teir hava sína forkláring. Altso, grundin til, at teir komu har frá byrjan av, har var onkur grund til tað, ja? Tað var tí, at teir hugdu upp á orðið frá tí grikska. Ja, men hetta orðið kemur frá grikskum, og hetta her, rótin av hesum her, hon eitur so og so, og her eru teir bókstavarnir, og tí eiga hesir bókstavarnir at vera í hesum her orðunum, ha? Ja, men tað er so púra rætt. Tað er soleiðis, man eigur at hugsa. Nei, eg ætlaði bara at siga eitt. Tað er tað, at einki verður skrivað í dag O N K I, og tað er fullkomiliga langt úti, tað er, tað kunnu tit eiga. Tað er eingin heiður yvir tí, tað er eingin æra yvir tí, og tað er so púra henni veðri forkert. Fyri fyrstu ferð verður tað rætt skrivað í føroysku King James. I N K I Ð. Biðið í boðshátti fleirtal, tað hevur ongantíð verið rætt skrivað enn á føroyskum. Fyri fyrstu ferð verður tað rætt skrivað í føroysku King James. Fyri fyrstu ferð nakrantíð á føroyskum. Ja. Og hatta skal bara vera so. Hatta er bara so. Og lat meg bara siga hvat sum er. Eg síggi soleiðis upp á tað, at Gud hevur latið hatta verið so. Gud hevur latið, soleiðis síggi eg upp á tað í mínum hjarta, Gud hevur latið V. O. Hammershaimb og teir, sum gjørdu føroyska málið, ikki duga tað til fulnar, tí hann hevur goymt hatta til føroysku King James. Ikki fyrr enn í 2011 skuldu hasi tingini koma so rætt út, og hann skuldi fáa allan heiður og dýrd, Gud í himlunum. Gud í himlunum, Ísraels Gud, Faðir várs Harra Jesu Krists, Harrin Gud Jehova, í hansara bók. Ja. Einki við ð, EINKIÐ. Og biðið tit og vakið, BIÐJIÐ. Og onnur slík dømi, har eru fleiri. Ja. Har eru fleiri. Eg fari at snakka um tey, so hvørt sum eg síggi tey. Men hetta er nokk so interessant, hetta her, ja. Eg trúgvi tað, at tí, sum eg sigi, at Gud hevur latið hetta bara, tú veitst. Ja, ja, ja. At ikki fyrr enn tann rætta Bíblian eftir tí antiokisku linjuni kemur til Føroyar, at tá skal hon vera, altso, hon skal vera gull. Ja, simpelthen gull, altso. Yes, gull. Himmalskt gull. Reinari enn rein, rættari enn røtt. Ja. Og bara døma alt annað sum tað reina molapukk og svans. Svass. Svass, ja. Tað reina svass. Tað er tað. Eg haldi, tað er himmalvíður munur á at kunna bara, at bara standa har og siga, soleiðis stavast hetta her, tí eg havi lært í skúlanum. Og so at kunna siga, nei, soleiðis eigur hetta at stavast, og kunna forklára tað heilt aftur til røturnar, og kunna vísa á og sláa nevan fast í borðið og prógva tað sundur og saman, tvørtur ígjøgnum, tvær ferðir aftur og fram, at soleiðis sum tú sigur, er hvussu tað altíð átti at verið skrivað, og hitt er so dundrandi forkert. Himmalvíður munur á. Himmalvíður munur á. Ja. Ein og hvør kann læra onkra reglu, og so slett ikki skilja samanhangin ella nakað sum helst. Ja, veitst tú ikki av, at biði í boðshátti fleirtal einki j eigur hava? Ja, eg veit væl av tí, at tað er tað, sum tey siga. Men eg kann eisini siga tær so beint fram, at tey hava forkert, og eg kann prógva tað fyri tær. Og tað havi eg so nú gjørt. Og eg veit, at eg havi rætt. Og eg veit, at føroyska skriftmálið síðstu 120 árini hevur verið forkert. Og at ikki fyrr enn nú, so tá eg skrivi tað, soleiðis sum eg stavi tað í føroysku King James, er tað rætt skrivað. Fyri fyrstu ferð nakrantíð. Ja. Ja, tað er púra hvør sítt. So fullkomiliga hvør sítt. Ja. Take it or leave it. Summir menn mála málningar, summir gera musikk, fáast við tónleik, aðrir smíða kappróðrarbátar, aðrir menn laga grót. Eg veit ikki, hvat menn gera. Fínasta ordan. Eg havi eisini málað, teknað, hildið framsýningar, teknað 97 búmerkir. 97 búmerkir havi eg teknað, ja. Og ditten og datten. Fínasta ordan, tað er alt í lagi. Men nú er tað Bíblian. Og eg taki tað sum eitt arbeiði, altso. Og tað er, altso, eg floyti á tín garð. Gevi ein lort í tín musikk. Og hvat tú kanst finna uppá. Mála flottar málningar. Eg havi sæð flottar málningar. Fínasta ordan. Tað sigur mær einki í núverandi støðu. Nei. Tað er tað at fáa Bíbliuna perfekta á føroyskum. Eftir henni, sum er perfekt, og tað er King James Authorized Version. Authorized King James. Ja. Eina tilsvarandi á føroyskum, sum er akkurát líka, sum loksins sigur í fyrra Pætursbræv 3:18, at Jesus bleiv livandi gjørdur av Andanum, ikki í Andanum. Hinar báðar siga báðar tað, at hann var livandi gjørdur í Andanum. Ja, so er hann bara spøkilsi. So reis slett ikki hansara likam upp. Og so hevur tú tvær gnostiskar, falslærandi volapykk-bíbliur. Og tað er hvat vit hava havt. Eg orki ikki fyri tí. Nei. Tí eg sigi akkurát sum er, hatta er ikki bíbliur. Hatta eru tær gnostisku, aleksandrisku bíbliurnar, og tað er ikki Guds bók. Nei. So tú kanst ætla tað, at eg gangi høgt upp í mítt arbeiði. Hetta er sjálv orsøkin til, at eg livi nú, altso nú. Tað er, altso, eg vil siga, hetta er kulmineringin av mínum lívi. Hon er beint nú. Beint her og nú. Hetta er grundin til, at eg eri føddur. Tað er tað, sum eg geri beint nú. Ja. Eg slapp at fáa ein son, takk og lov. Eg bað um familju og góða konu og ditten og datten. Eg fekk hvørki. Einasta Gud hevði at siga við meg, tað var, áðrenn tú verður 30, kemur tú at eiga ein son. Og tað fekk eg. Nú havi eg bara givið alt upp um konufólk, tað er mær flúgvandi líka mikið, eg stóli ikki upp á tær allíkavæl. Gud skal eiga meg. Rump og stump. Restina av mínum lívi. Hann skal fáa allar mínar kreftir. Eg leggi einki í mítt navn. Eg leggi einki í mína æru. Tú kanst halda meg vera svakan. Tú kanst sverta meg út, lúgva meg út, draga meg gjøgnum køstin. Og drepa meg, tá eg eri liðugur. Eg hevði floytað á tað. Eg bara verið evigt glaður, sloppið burtur í, sloppið heim. Ja. Eg haldi, tað er simpelthen strævið at vera menniskja. Tað er akkurát hvat tað er. Tað, sum er strævnast við at vera menniskja, tað er menniskjur. Tí at eingin forstendur ein. Ja. Lat tað so fara. Eg veit bara tað, at Føroya fólk kemur so at fáa nokk av tí at grubla, leggja høvdið á blott, og tey koma øll at fáa tvey FKJ Nýggja Testamentir í postkassan. So tey kunnu bara leggja seg at lesa. Ja. Og halda tey áfram at lesa, so blíva tey klók í Guds orði. Fáa vísdóm í hjarta. Ja, tað er Guds orð. Tað er so dundrandi og so fullkomiliga røtt. Tað er hon altso. Tað veit eg sjálvur. Tí tori eg at siga tað. Eg taki ikki munnin for fullan, tá eg sigi tað. Eg veit, at tað er rætt. Eg dugi enskt til fulnar, og eg dugi føroyskt ganga tvey. Eg dugi væl at føra orðini og setningarnar í ensku King James yvir á føroyskt, so at týdningurin er akkurát tann sami, 100%. Eingin feilur í. Nei. Ja, eingin feilur, tað veit eg ikki, altso. Einki vesentligt. Einki, altso, tú veitst. Nú, til aðru prenting eru tær slagfeilir og tílíkt rættað. Men eg havi sæð, ok, eg veit um kanska tveir feilir í aðru prenting eisini, altso. Altso, Nýggja Testamentið. Men, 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 bíða nú. Tað skal alt koma upp á pláss. Og tað kemur alt upp á pláss. Eg eri ikki deyður enn. Eg eri ikki farin enn. Nei. Tað sleppur ikki undan mær so. Nei. So er ein dans meg. Sprelli meg sundur og saman, ja. Inntil eg doyggi. Halleluja. Í Jesu navn. Til tað. Fyri at hendan umrøðan skal blíva fullfíggjað, so má eg taka tvey ting afturat. Tað er, eg biði, og so boðsháttur eintal, bið. Bið fyri mær. Hvussu skal tað stavast? Ja, eg vil siga, her fari eg inn í íslendskt, Tí íslendskt hevur øll ljóðini upp á pláss, og íslendskt og føroyskt vóru púra líka til ár 1000. Og eisini í 1500-talinum, eg hoyrdi um tað, at okkurt íslendskt skip kom í trupulleikar í 1500-talinum, og tað var eitt íslendskt skip, sum legði at, ella gekk burtur beint uttanfyri, hvussu eitur tað, har norðuri, Viðareiði. Og teir komu so inn til Viðareiðis, íslendingar, í 1500-talinum, og ferðaðust har á einum garði har. Og føroyingarnir og íslendingarnir kundu gott práta saman á hvør sínum máli í 1500-talinum, tí at málini líktust so nógv. Tí sigi eg tað, at eg fari inn í íslendskt, og eg hyggi upp á tað, og eg føli ljóðini, veitst tú, va? Altso, tað er púra innlýsandi, at tað er byrjið, byrjið. Altso, viss eg prøvi at siga biðið, biðið, altso í boðshátti fleirtal, so er tað púra forkert, men viss eg so spyrji, eg biði, tað er, ég bið, ég bið fyri þér, eg biði fyri tær, ég bið fyri þér. Har er einki j. Tí at tað er øðrvísi. Tað er øðrvísi, tá ið tað er í eintali. Tað er øðrvísi, tað er tað bara. Og eisini boðsháttur eintal, biddu, biddu fyri mér. Har er einki j. Altso, biddu, tað er bið tú, bið tú fyri mær, ja? Tað er altso B I D T U, T U. Bið tú fyri mær. Biddu fyri mér. Einki j. Og soleiðis er tað her, altso. Soleiðis er tað her, at altso, hátturin í fyrsta persóni blívur øðrvísi. Men tað er soleiðis við so nógvum. Tað er soleiðis við so nógvum sagnorðum. Altso, nú tóku vit øll hasi dømini her. Glymja, berja, lemja. Viss vit bara taka tey trý, so hevði tað verið glim, glim tú. Ikki glymj tú, men glim. Glim tú. Og, men at berja, her er j-ið, her er tað berj tú. Og viss vit taka lemja, so kundi tað verið lemj tú, ella lem tú. Lem tú. Ja. So tað sær út sum, at tá ið tað fer, tá ið hasi her sagnorðini, sum hava eina J A ending, tá ið tú sigur tey í eintali, nútíð, tá viðhvørt dettur J burtur, men viðhvørt er tað har. Men tá ið tú tekur tað í boðshátt fleirtal, so er J altíð til staðar. Tí sigi eg tað, at J eigur at vera til staðar í boðshátt í fleirtal í biðja, sjálvt um tað ikki er til staðar í boðshátt í eintal, og heldur ikki, tá man sigur eg biði. Eg, B I A D, og bið tú, B I D T U. Men biðið tit, B I D J I D, tit. Eg eri so bombusikkur í hasum her. Eg eri sikkur í hasum her, altso. Altso, eg veit, at eg havi rætt í hasum, og øll tey, sum læra føroyskt mál higartil, hava ikki vitað, hvat tey snakka um, tá tað kemur til hatta her. Ja. Og tað er tað. Tað er bara akkurát, hvat tað er. Og soleiðis skrivi eg. Viss tú ikki tolir tað, Jakob, so kanst tú skriva til Margrethu, drotning. Eg veit ikki, hvat hon fær hjálpt tær. Hon er so ikki mín drotning. Er hon tín drotning, so taki eg alvorliga synd í tær. Flyt so bara til Danmarkar við tær.